الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم، عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على سيد السادات سيدنا ومولانا محمد أكمل أهل الأرض والسماوات وسلم عليه يا ربنا أزكى التسليمات في جميع الحضرات واللحظات، وعلى آله وأصحابه أهل الفضائل والكرامات. أصبحنا وأصبح الملك لله، وأمسينا وأمسى الملك لله رب العرش العظيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر، ونعوذ بك من شر الصباح وشر المساء وشر القضاء وشر القدر. أصبحنا في أمان الله وأمسينا في جوار الله. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا، وأوسطه نجاحا، وآخره فلاحا. اللهم هب لنا قولا صادقا، وعملا صالحا، وفرجا عاجلا. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك، وانشر علينا من رحمتك، وامنن علينا بالحفظ والفهم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. اللهم إنا نسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار، سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار، عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهي، ولكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. Para pendengar, para pencinta setia Kuliah 371 sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Bil akhas sadhâjâ para kiyaè, para kiyaji, ghuru ngajhi, sadhâjâna para ustad, sadhâjâna para èbhu nyaè, jhughân sadhâjâna para ustadzah, sè sadhâjâna insyaallah sami-sami èmolja'aghi Allah. Otamaèpon sè seddhi nitènè Kuliah 371. È pagi samangkèn lerres tangghâl 24, bulân 11, 2020. Sè dâ' sadhâjâna bhâdhân kaulâ ngatorraghi bânnya' mator sakalangkong. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Tan-tarètan tor jhughân ca-kanca sadhâjâ sè è setiap pagi istiqomah aparèng bhântowanèpon abhânto memperluas, masajân tamba lèbâr pancaran Kuliah 371 sè èpancar ulang melalui macem-macem frekuensi. Saè dhâri frekuensièpon 2 meteran, melalui frekuensièpon Orari, otabâna melalui frekuensièpon Rapi. Sè dâ' sadhâjâ operatorèpon, bhâdhân kaulâ ngatorraghi bânnya'-bânnya' mator sakalangkong. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Jhughân sè memancarluaskan kuliah 371 melalui FM radio, melalui internet. Jhughân sè memperluas pancaran ka'dinto melalui langsung pengeras-pengeras suara sè èpancarraghi melalui masjid, musalla, otabâ tempat-tempat sè laèn. Sè dâ' sadhâjâ operatorèpon jhughân dhân kaulâ mator bânnya' sakalangkong. Sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi, jhughân dâ' ka sè sadhâjâna mandhâr-mandhâr kèngènga bâlessan sè rajâ dâri Allah. Mandhâr bhânto'anna dhâddhiyâ bhânto'an sè aghibâ tor sè abhâkta kèngènga kamanfaatan tor barokah. Mandhâr-mandhâr tettep èparèngana kasèhadhân sadhâjâna. Tor mandhâr-mandhâr èparèngana barokah tor lanjhâng omor sadhâjâna. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, è pagi samangkèn bhâdhân kaulâ bisa mangghi'i sadhâjâ pencinta pendengar Kuliah 371 sè tantona tettep kalabân arebbhân, moghâ-moghâ sadhâjâna èparèngana kasèhadhân, sadhâjâna èparèngana lanjhâng omor, barokah omor. Jhughân moghâ-moghâ sè dâlem kabâdâ'ân songkan, mandhâr moghâ sareng Allah songkanna, panyakè'na èangkaddhâ sareng Ghustè Allah. Saceppedda mandhâr moghâ èparèngana dhuli sembuh, dhuli sehat polè barokah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Malè tettep kaulâ bân panjhennengngan tampa' bersatu bân bersatu kalabân talè kowatta èlmo, talè kowatta 371, sè ka'dimma kalabân kata 371, tiga èajhâkaghi, tujuh tojjhuwânèpon, satu ngarep karidhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâri ponapa tello' sè èajhâkaghi? Pertama, sè ta' pernah bâdâ akhèrra, sè ta' pernah bâdâ pongkasanna è dâlem kaodi'ân. Salalu ngarep perlindungan tor jâgâ'ân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salalu èajhâkaghi, tadâ' rè-marè. Pertama, ngèrèng sadhâjâ reng-sarengnga mabânnya' adzikkir dâ' ka Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hikmah daripada dzikir ampon la bânnya' èkaonèngè. Coma lebbi-lebbi sè kodhu kaulâ bân panjhennengngan aghâtèyaghi soal dzikir ka'dinto. Karena dzikir panèka bâgiyân daripada kunci kasalameddhân kaulâ bân panjhennengngan. Kunci kasalameddhân. Lebbi-lebbi kaulâ bân panjhennengngan sè serrèng kalè mangghi lemmana kaimanan, maka kalabân dzikir dhân kaulâ dâ' ka Ghustè Allah, iman kaulâ bân panjhennengngan bisa salalu sekken, bisa salalu kowat. Lebbi-lebbi iman sè lako laju, laju bi' laju, kalabân dzikir, otamana kalimat tauhid la ilaha illallah, iman kaulâ bân panjhennengngan mangghi'i salalu anyar, anyar bân anyar. Qaulihi sallallahu alaihi wasallam, karena bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah, Anyarè imanna dhibi'na bâ'na kabbhi, biqauli la ilaha illallah, kalabân dhâbu atau pangoca' kalimat la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, otabâna kalabân kalimat-kalimat sè laèn. Sè nomer duwâ', tarètan sadhâjâ, jhughân dân kaulâ ngajhâk polè kaangghuy sami-sami maongghu asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna jelas neng è dhâlem sokkor panèka dhâggi', èpangghina manossa jhâ' mon acem-macem ghi' karna sokkorra nèka. Karna tèmbhânganna sokkorra sè ta' dhâ-padâ. Mangkana manossana pas ta' dhâ-padâ kèya kellassa. Manossa nèka kellassa bân pangkaddhâ pas ta' dhâ-padâ. Karna sokkorra nèka sè jelas. Mon nè'matta kan dhâ-padâ, ma'. Maksodda ghi', walaupun ta' sami nè'mat sè èparèngaghi, tapè tettep sami bahwa kita kabulâ Allah tettep ènè'matè sareng Ghustè Allah. Tadâ' è antarana kabulâ-kabulâna Allah sè lopot dhâri nè'mat Allah nè tadâ'. Soal pembagian ketidaksamaan daripada tèmbhângan otabâna okoran pembagian nè'mat-nè'mat dhâri Allah panèka sè ngator Allah. Sè ngator Allah. Olama adhâbu neng è dhâlem sala sèttongnga kètabbèpon, ca'èpon manossa nèka bâdâ macem tello'. Karna sokkorra sè ta' padâ. Manossa bâdâ macem tello' karna sokkorra sè ta' padâ. Bâdâ manossa panèka ca'èpon yasyghaluhu ma'aduhu an ma'asyihi. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', wa yasyghaluhu ma'asyuhu an ma'adihi. Bâdâ sè nomer tello', mustaghilun bihima jami'an. Dhâddhi, manossa panèka bâdâ manossa sè sibuk urusan akhèratta, ta' sibuk urusan dhunnyana. Dhâddhi ngurusi kaodi'ân akhèrat, bân ngodi'i, bân napa, ngurusi urusan kaodi'ân dhunnya, panèka lebbi sibuk ngurusi urusan akhèrat. Ya, maksodda èngghi bânnè sibuk kalabân urusan akhèrat, urusan kaodi'ân dhunnya nèka pas ta' èurus jhughân, bhunten. Pangorèpan maksodda. Dhâddhi nyarèya odi' sè ontong neng akhèrat, panèka lebbi èotama'aghi ètèmbhâng daripada ngurusi kaodi'ân ontong neng dhunnya. Lebbi napa? Lebbi èotama'aghi sè dâ' akhèrat. Nèka è antarana macem manossa nèka sè partama. Dhâddhi bâdâ manossa kèngèng nè'mat dâri Allah, sesuai kalabân ajhâghân Qouliyah 371, bersungguh-sungguh mensyukuri nè'mat Allah, ongghu nyokkorè nè'mat Allah. Iyâ, maongghuwân ongghu nè. Asokkor nè maongghuwân ongghu. Sampè' dâri ongghuna, dâri ghâtèna nyokkorè nè'mat Allah, mon kellassa maso' ka kellas nèka. Karna sajân jelas, tarètan. Bânnya'na manossa sè ta' asokkor dâ' ka Ghustè Allah. Bânnya'na manossa sè ta' nyokkorè nè'matta. Ghi' terutama sè bânnya' ghi' ta' nyokkorè kasèhatanna nèka. Salaèn dâri kasèhatan, ghi' sè bâdâ neng è kasèhatan nèka. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Bâdâ duwâ' nè'mat, bâdâ duwâ' nè'mat maghbunun fihima, seringkali disia-siakan duwâ' nè'mat panèka, nya'-nya'aghi, katsirun minan nas, pasèra bânnya' dhâri manossa. Pada umumma maksudda. Pada umumma manossa nèka serrèng ta' ken-rèken ka nè'mat nèka. Andi' artè ta' nyokkorè maksudda. Bâdâ duwâ' nè'mat pada umum neng è dhâlem manossa nèka. Mon manossa nèka jhârâng nyokkorè dhâ' ka duwâ' nè'mat nèka. Panèka napa dhâri duwâ' nè'mat? Partama, èngghi panèka as-sihhatu, èngghi panèka sehat. Sehat. Jhât ongghuwân ongghu, rè. Dhing teppa'an sehat nè pas ta' ngartè, wa. Dâ' remma katon abâ' nè. Aghuna'aghi kasehatan nèka pas bân-sarombân. Aghuna'aghi kasehatan nèka pas dhân-bâdhân. Padahal abâ' dhibi' ta' tao aghâbây sehat. Kadhâng-kadhâng èngghi mènta sehat jhughân bhunten. Ajâgâ sehat napa polè, jârèya? Ajâgâ sehat napa polè? Sehat nèka kodhu sokkorè, Ma'. Mon ta' èsokkorè, jelas ghi' dâtengngè panyakè', Ma'. Sehat nèka marè ta' èsokkorè, ya, sè jelas, karna ampon la èsia-sia'aghi, ta' èhormadhi, ta' èsokkorè. Ghâmpang mon nèka dâteng panyakè' nè. Coba sokkorè sehat. Sedangkan kabhutowan sè kodhu ngangghuy sehat panèka kan sadhâjâna, Ma'. Kabhutowan sè kodhu ngangghuy sehat nèka kan sadhâjâna. Orèng ngabdhiyâ, orèng ato'at dâ' ka Allah, sampornana to'atta karna sehat. Genna'na rowa. Napa sè ta' bhuto ka sehat? Jhughân wal faragh. Bân sempat. Sempat. Ghi kosong ko' karep, ghi sempat. Di nikmat kesempatan pun jhughân ta' èsokkorè. Malah kaulâ bân panjhennengngan neng dâlem kesempatan, justru kesempatan panèka èghuna'aghi kaangghuy pèghuna-pèghuna sè sala, pèghuna-pèghuna sè kalèro. Nah. Jhât mon neng è teppa'an sehat, jhât katon-katon tadâ' napa ta' ghi, Ma'? Neng è teppa'an sehat katon tadâ' apa. Sè pas padhâng manabi sehat rajâ ghuna. Sè pas padhâng manabi sehat nèka betul-betul nikmat otama. Iyâ bilâ la ècapo' panyakè', Ma'. Bilâ la ècapo' panyakè', model-model panyakè'-panyakè' sè akadhi mangkèn, masyaallah, nyo'on jhâu, nyo'on jhâu dhâri macem panyakèt. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin al-hadi ila tariqil millah wa bijahihi isrif anni kulla maradin wa alamin ووجع وعلة. Dâteng panyakèt kencing manis, dâteng panyakèt kolesterol, dâteng panyakèt asam urat, panyakèt lemak darah, panyakèt darah tinggi, jantung, liver, lambung. Ya Allah, mandhâr-mandhâr sadhâjâna dân kaulâ para pencinta pendengar Qouliyah 371 èparèngana salamet dâri ket-panyakèt sè kasebbhut nèka. Sè ampon la katèbhânan mandhâr dhuliyâ sareng Ghustè Allah èpasèhat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ghi torè jâgâ kasèhatan nèka. Dhâddhi nèng teppa'an sèhat, torè jâgâ kasèhatan nèka. Jhâlân ajâgâ kasèhatan, sè sokkorè nèka lho. Bânnè ajâgâ kasèhatan ghi termasuk ajâgâ dâri hal-hal sè nyambi èlanga sèhat. Nèka termasuk nyokkorè kasèhatan jhughân. Nah, pola makan èator. Kadhâng ta' apangrasa polana abâ' tadâ' pengaruh napa dâri sè èdhâ'âr. Polana makè ngakan ini, makè adhâ'âr ini tadâ' masalah, tadâ' keluhan apa, makè ta'. Makè adhâ'âr nèka tadâ' keluhan apa, adhâ'âr nèka tadâ' keluhan apa. Èngghi samangkèn. Kadhâng-kadhâng ghi' sesuai kalabân kekebalan tubuh. Bilâ ampon omor, ya Allah, abâ'ân nga' kaulâ nèka ampon la omor la towa-towa nè, la towa. Ghâmpang panyakè' nè. Nyeddhing ghâmpang panyakè' dâteng nè, mon ta' èjâgâ pola dhâ'âr. Dhâ'âr nèka to, jhâ' pas bon-srombon. Ghi molaè dâri cè' rèng kakasta'an nèka ta' kèra bâdâ è adâ', ma' pagghun kastana bâdâ è budi. Pagghun kastana bâdâ è budi. Dhâddhi mon ri'-bâri'na sampèyan kasta, ya kasta sè budi karna dâri sè sabellunna. Mon ghi' uru, ya Allah, mon ghi' masa kana', ponapa, nè ta' pangrasa rowa. Jhât bhâdhân kebbal ongghuwân, tahan maksodda. Jadi, walaupun makanan bentuk apapun yang berlemak dan semacamnya, ta' jadi masalah. Wuh, ampon. Tè-ngatè. Kaulâ dhibi' pon la sè arassaaghi. Kaulâ dhibi' pon rassa'aghi. Omor ka attas dâri 50, ya. Omor ka attas dâri 50, ya, pon. Bhâkal èpangghi ponapa sè ajhâlân sadhâjâna hal sè dâpa' dâ' ka bhâdhân nèka molaè dâri ghi' kana' nèka èpangghi wasana. Oh, mon ghi' masa kana' ta' kèn-rèkèn jhâ' bhâkal. Sè ongghuna Allah Ta'ala nèka jhâ' ta' senneng ka sè bi-lebbi. Ta' senneng ka sè bi-lebbi. Ta' senneng ka sè jhâ' lakar ampon la bânnè okoranna maksodda. Ngakan ngala' ngokor terrona, nafsona èngghi, jhât, Pak. Mangkana tarètan sadhâjâ parlo èkènga'aghi jhughân nèng è dâlem hal masalah abâ' dhâddhi rèng bhâghus asokkor ka Allah nèka ghi' bâgiyân daripada mon teppa'na abâ' ollè rejekkè sehat. Di cara ajâgâ sehat nèka kodhu onèng ongghu, kodhu ajhâr jhughân cara ajâgâ sehat nèka. Cara ajâgâ sehat. Dingla napa, Ma'? Teppa' abâ' empon la kodhu berurusan kalabân tanggung jawab ghi, Ma'. Rapa'aghi andi' kawâjibhân-kawâjibhân sè kodhu èlakonè, teppa'an nèka pas ta' sehat. Dhu, ya Allah. Jhâ' pangrasana mon nèng dâlem abâ' nèka jhât rajâ kalèro ka Pangèran, rajâ kalèro. Dhâddhi, sabellun napa terjadi, sabellun napa terjadi, kaulâ bân panjhennengngan tè-ngatè dhimèn, ajâgâ dhimèn. Dhâddhi, mon nèng abâ' sehat nèka bâdâ panyakèt, abâ' sehat nèka bisa bâdâ panyakèt sanèka lho. Dhâddhi, nèng dâlem saat sehat nèka torè, jâgâ sehat. Nèng è bâktona andi' peluang, nah, peluang kaulâ bân panjhennengngan nèka torè èssè'è. Èssè'è kanapa? Èssè'è sè bhâghus, èssè'è sè saè. Tako' dhâggi' nèng è sa'atta sibuk. Ampon, nèng è sa'at sibuk. Kobâtèr-kobâtèr è kasibukan-kasibukan, sè èkasibuk hal sè cè' la korang bhâghus, hal sè ta' saè, sè èkasibuk hal sè sala, sè èkasibuk hal sè kalèro. Atabâna ta' kalèro kèng coma nyambi rosaka ka sè bhendher, nyambi rosaka ka sè bhâghus. Dhing la sibuk kalabân urusan dhunnya nèka pas mangkèn pas maèlang sadhâjâna la, yâ. Dhing la sibuk kalabân urusan dhunnya. Sibuk kalabân ekonomina. Sibuk kalabân kasabbhâ. Sedangkan kasab èpakon. Bahkan kasab nèka bâgiyân dâri lalakon sè molja. Kasab nèka termasuk lalakon sè molja. Coma manabi kita ta' ngokor, ma', mon ta' ngokor, kalabân kakowadhân abâ' sampè' bisa jadi sibuk kalabân usahana, sibuk kalabân ekonomina, sibuk kalabân kasabbhâ. Nèka sadhâjâna bâ paèlang. Hal sè cè' lakar nyata dhâddhi penting, terutama dhân kaulâ orèng-orèng sè iman, terutama kaulâ bân panjhennengngan sè kodhu atoro' orèng Islam dâ' ka peraturanna aghâmana. Dhâddhi, ghus-bhâghus, ghus-bhâghus sè bisa èsarè abâ' nèka pas ta' èsarè. Ghus-bhâghus, ghus-bhâghus sè bisa èpangghi'i abâ' nèka pas ta' èpangghi'i. Ca'èpon Malaèkat Jibril sanget disayang. Ommat Muhammad bânnya' amal-amal sè pang-ghâmpang, tapè bâllessanna jâ-rajâ. Ternyata tadâ' kasempatan kaangghuy berbuat sè berpahala, sè ghâdhuwân bâllessan jâ-rajâ nèka. Mon la mangkèn sibu'en, masyaallah. Sè rèng tanè sibuk kalabân tanèna. Ghi mangkèn ghi masatos ngantos maksodda. Satos ngantos. Sè rèng tanè ta' cè' ongghuna sibuk nè. Ghi mon enga' sè padhâghâng-padhâghâng nè, masyaallah, tadâ' bâktona nè, terros sibuk terros. Sè paajhâman sibuk kalabân ajhâmma. Sè dhâghâng ajâm sibuk kalabân dhâghângnga. Sè bânarè kalowar, ka sana, ka sini, ka sana. Sènga' okor kèya kasibukna. È masana abâ' sa'at mangkèn kodhu ngènga'aghi bahwa kaulâ bân panjhennengngan palèmana dâ' ka'emma. Nah, kita kodhu lebbi perhatian. Jhâ' mon abâ' palèmana dâ' ka'emma nèka kodhu bâdâ bekkalla, kodhu bâdâ sangona. Jhâ' ghun sango-sango sè ghun coma kop-cokop, sango èkamanfaat, èkasenneng, èkabhunganè è dhunnya saos. Dhâddhi, sè partama bâdâ orèng sibuk kalabân urusan akhèratta, sampè' nèngghâllaghi kasibukan urusan-urusan dhunnyana. Nèngghâl kasibukanna. Nèngghâl kasibukanna. Bânnè nèngghâl urusan pangorèpanna. Nèngghâl ngurusin ekonomina, bhunten. Karna kasab nè kan penting kèya, Ma'. Kasab nè kan bagian daripada ibadah kèya. Coma ta' nèng pas kita kaulâ bân panjhennengngan terlalu sibuk. Karna jhât parjhâlânan nèng è dâlem bhutona, napa? Parjhâlânan nèng è dâlem sè èkabhuto, è dâlem kaodi'ân dhunnya nè kan ta' selamanya, Ma'. Ta' abit maksodda. Dibuat apa kaulâ bân panjhennengngan panèka kodhu pan-pan sanèka, lè. Kodhu pas sampè' nèngghâllaghi ka sè terpenting maksodda. Kadhi ponapa moljâna manossa, kadhi ponapa moljâna kaulâ bân panjhennengngan sè orèng-orèng sè sibuk kalabân urusan akhèrat ghânèka. È ka'emma, Pa', jhârâmma teppa'a amal sè jhât takar ghi' ta' èpangghi teppa' bân teppa'na nè kan tadâ'. Sè bânnya' èajhârin bân kèyaè, sè bânnya' èajhârin bân olama. Kadhân apa jhâlânna teppa'na ibâdâna, mala santrè-santrè sè bâdâ è pondhughâ. Mala morèd-morèd sè bâdâ neng madrasana. Dhingènga' kaulâ bân panjhennengngan sè ampon la dhâddhi kapala rumah tangga. Pas dâ' remma carètana nèka. Jhâreng sakola'anna tadâ' sakola'anna. Pondhughâ tadâ' pondhughânna. Sedangkan kadhâng kita kaulâ bân panjhennengngan sè towa nèka justru lebih bhuto daripada sè ngodâ. Lebih bhuto daripada sè ngodâ. Mon sè ngodâ ghi' andi' masa lanjhâng ghâllu angghep. Okoran kangodâdhân nèka. Mon la sè towa. Abâ' dâlem masa ampon la masa towa. Sedangkan ibadana, pangabdhina ka Pangèran ghi' salbut. Pangabdhina ka Allah ghi' bânnya' la sala, bânnya' ro-kalèro. Nah, sèrè sè bertanggung jawab kaangghuy ngatasè hal nèka? Kèyaè sè ka'imma, olama sè ka'imma? Ya, dari kita-kita juga, Ma'. Kaulâ bân panjhennengngan sè pon katon bâ pegghâ', ya, katon bâ pegghâ', la ta' bhuto polè maksodda. Katon la ta' bhuto polè, la. Dhâbuna Malaèkat Jibril adhâbu dâ' Kanjeng Nabi Muhammad, "Sè èkasayang ommatta panjhennengngan cè' bânnya'an dâri amal-amal sè lakar nyata-nyata Allah aparèngè pangghâmpang, aparèng rèngan, bâlessan-bâlessan rajâ justru ommatta panjhennengngan ta' alako. Bahkan dân kaulâ dhibi'," dhâbuna Malaèkat Jibril ka Kanjeng Nabi, "bahkan dân kaulâ dhibi' rep-ngarep kadhi ponapa sè bisa andi' amalan akadhi amalan panèka sè bisa amalan sè kaamal ommatta panjhennengngan. Kaulâ berharap dhibi'," dhâbuna malaèkat, "karena jhâ' ta' bisa." Maksud tamanna, kar, tamanna. Dhâddhi berharap, rep-ngarep ka sè ta' patot èarep jhughân. Tapè pangaterrona Malaèkat Jibril, Muhammad, dâri sangetta ommatta panjhennengngan tadâ' kasemangatan kaangghuy ngalakowaghi panèka. Pas sanget disayang maksodda ghi. Amal sè mang-dhâmmang, amal sè ngan-rèngan, nyambi bâbâles sè sanget rajâ. Dân kaulâ dhibi', jhâ' sakèng bisa, can Malaèkat Jibril, dân kaulâ dhibi' jhâ' sakèng bisa. Dân kaulâ terro pas panèka, dân kaulâ terro andi' amal kadhi nèka. Ètanya'aghi bi' Kanjeng Nabi, "Amal ponapa, Malaèkat Jibril?" Sè partama, as-shalawatul khams ma'al imam. Sè partama, berjamaah sholat sè lèma bâkto. Dâri sangkèng rajâna ghânjhârânna, dâri sangkèng rajâna bâlessanna, sampè' Malaèkat Jibril terro jhâ' sè bisa-bisa ghi terro asholata berjamaah. Nèka lho. Pas èkasayang ka ommatta sampèyan, pas ta' bisa nyempataghi ommatta sampèyan kaangghuy bisa istiqomah sholat berjamaah lèma bâkto. Panèka sè partama. Sè nomer duwâ', wa mujalasatul ulama. Kaulâ senneng, Muhammad, jhâ' sakèngnga bisa long-polong bân olama. Kaulâ terro kèya long-polong bân olama. Karna long-polong bân olama nè rajâ hikmana. Sè jelas, along-polong olama karna olama sè ghâdhuwân èlmo, pastè abâ' apolong bân olama nèka ngollè èlmo. Ternyata dâ' ka ommatta panjhennengngan palèng ta' senneng along-polong bi' olama. Palèng ta' suka long-polong bi' olama. Dâteng sè dâteng la èolok. Dâteng sè la dâteng sè la èonjhâng. Buru èonjhâng dâteng, ta' èonjhâng ta' dâteng. Polè wa iyadatul marid. Wa iyadatul maridi bân nyapotè rèng songkan. Nyapotè rèng songkan nè rajâ ghânjhârânna. Padahal dhing teppa' ka ommatta sampèyan paghi' èlè-pèlè. Mon bânnè kancana ta' èsapodhâ. Mon bânnè bhâlâna ta' èsapodhâ. Dâteng ka roma sakè' rè bân arè. Dâteng ka puskesmas rè bân arè. Ghilir roma sakè' rowa, ghilir rèng sakè' sè par-kamar rowa. Sapotèt. Was-sulhu bainal itsnain polè. Bân kor-ngakorraghi orèng sè ta' akor. Maakor orèng sè ta' akor. Bânnè mala kaulâ bân panjhennengngan ta' maakor satarètanan. Bânnè kaulâ bân panjhennengngan ngajhârin orèng laèn dhâddhi ta' akor. Bânnè kaulâ bân panjhennengngan ngajhârin abâ' ta' maakor ka orèng. Justru abâ' lebur maakor orèng sè ta' akor. Maakor orèng sè ta' akor. Madhâddhi sulh, madhâddhi akor orèng sè bermusuhan. Tarètan Islam sè ta' setel, sè ta' akor. Mampu kaulâ bân panjhennengngan nèka maakor orèng sè ta' akor. Bânnè justru dhâddhi provokator, mon kodhu rèng laèn kodhu ta' akor, bânnè sapanèka. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Pas jhughân wa ikramul jar wal yatim. Amolja'aghi tatangghâ bân amolja'aghi ana' yatim. Kaulâ terro amolja'aghi tatangghâ, kèng kaulâ ta' andi' tatangghâ can malaèkat. Kaulâ terro amolja'aghi ana' yatim, kèng kaulâ ta' andi' ana' yatim. Maksud ta' bisa rowa. Laèn jhâlân pon, ma'. Laèn kellas. Kèng pangaterrona, wah, maksudnya Malaikat Jibril sangat menyayangi umat Muhammad, mon ta' amolja'aghi ka tatangghâna sanèka la. Ta' nèser ka na'-kana' yatim sanèka la. Padahal hal panèka sangat rajâ ghânjhârânna ka sanèka. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, dhâri kellassa manossa sè ta' dhâ-padâ, èngghi nè'matta ta' dhâ-padâ, asokkorra jhughân ta' dhâ-padâ. Iyâ, bâdâ sè ollè nè'mat ghun coma tokang rassaè, tokang anè'mati maksud. Ta' pernah sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas bâdâ polè, tarètan, ca'èpon sè nomer duwâ', yasyghaluhu ma'ashuhu an ma'adih. Sibuk ka urusan dhunnya. Ka urusan nèka, ka urusan pangorèpan dhunnya nèka lho. Dhâddhi sibuk kalabân urusan-urusan dhunnyana. Sibuk kalabân urusan odi' dhunnya daripada ngurusin kaangghuy mon odi' neng akhèrat. Dhâddhi nyarè senneng dhunnya malolo. Nyarè senneng neng kaodi'ân dhunnya malolo. Adhâghâng terros. Ausaha terros. Ta' mangghi jhâlân nèka nyarè jhâlân laèn, ta' mangghi jhâlân nèka nyarè jhâlân laèn, ta' mangghi nyarè jhâlân laèn. Sampè' mon akhèratta èdina'aghi. Sampè' mon kaulâ bân panjhennengngan masthèna kodhu long-molong sango karna ngadhebbhâna parjhâlânan sè sangat lanjhâng, parjhâlânan akhèrat, mala dhâggi' bilâ dâpa' ka parjhâlânan sè hakikat, kaodi'ân sè hakikat, odi' neng akhèrat panèka, ternyata bekkalla korang, ternyata sangona korang. Ternyata sangona korang, bekkalla korang. Mon la neng è dhunnya sibuk bi' urusan sennengnga dhunnyana malolo. Oh, adhâghâng, adhâghâng, adhâghâng. Mellè roma sè mewah, ghâbây roma sè megah. Pas tadâ' artè kaangghuy bisa nyambi simpenan kaangghuy parjhâlânan akhèrat, malah justru ghun pas nyambi'i karèkongan, karèkongan neng akhèrat. Napa? Kèra jhâna hèsabbhâna. Kata sè penting halal. Iyâ, iyâ kodhu halal, jhât, ma'. Kèng jhâ' ngoca', jhâ' pas ngoca'an sè penting halal, sè penting halal. Karna sè halal nèka sè bânnya' urusanna. Cè' ghâmpangnga orèng kadhâng ca'-ngoca', ma', "Ya, yang penting halal. Yang penting halal. Yang penting halal." Bâ, jhâ' kadhâng ènthèng yang penting halal. Justru sè rajâ tanggung jawabbhâ, rajâ urusanna ghu'-lagghu', justru sè halal nèka. Mon sè haram, ta' osa urus-urus. Mon sè halal, mon sè haram, lo ta' osa. Napa nè urus mon ghi' sè haram, mon la jhât la haram. Cabbhur ka kennengnganna laju. Jhâ' pon èsiapaghi kennengnganna. Ènèka sè èurus mangkèn sè bânnya' sè èurus lanjhâng. Mon ternyata kaulâ bân panjhennengngan nèka ternyata nyambi sè halal, nyambi bânnya' sè halal. Dhâddhi jhâ' pakor ngoca'an, "Sè pentèng halal, sè pentèng halal, sè pentèng halal." Pagghun maskèya halal kodhu okor kèyan. Okor kèya kabhutowan sè lakar mangkèn nyata-nyata èkabhuto. Parlona abâ' sè halal karna abâ' dhâddhi orèng sè tako' ka Allah. Sè dimma halal sè èkaollè satèya, halal sè èkaollè ghâpanèka sè ta' nyambiyâ nyèmpang, sè ta' nyambiyâ jhâu dhâri Ghustè Allah. Dhâddhi bâdâ polè kellassa manossa sè napa? Ya, sokkorra mungkin nèka la ampon la korang nèka. Dhâremma, ya, mon urusan kalabân urusan sè dhunnya malolo sè èotama'aghi, teng urusan akhèrat èdina'aghi. Ya, bânnè ta' abhâjâng sè abhâjâng, sè abhâjâng, bânnè ta' abhâjâng, abhâjâng, bânnè ta' asolat, asolat. Èko coba bilâ èbhândhing bân lakona sè pon abâ' nyarè sennengnga neng è dhunnyana nèka jhâu. Jhâu. Dhâddhi bâdâ orèng sibuk kalabân urusan nyarè odi' nyaman è dhunnya daripada nyarè odi' nyaman neng akhèrat. Pas bâdâ jhughân sè bâdâ padâ mustaghilun bihima. Sè padâ sibuk maksudda. Urusan dhunnyana ya nyarè ontong, nyarè pojhur dhunnya ya sibuk. Nyarè ontong, nyarè pojhur akhèrat ya jhughân sibuk kèyan. Nah, nèka ketiga-tiganya nèka bâdâ kellas sè ètantowaghi. Ca'èpon mon Nabi sè partama, orèng sè sibuk ka urusan akhèrat, ta' sibuk ka urusan dhunnyana, nèka termasuk ca'èpon darajatul faizin. Nèka derajat sè bhâjrâ. Nèka orèng sè bhâjrâ'â nèka. Nèka orèng sè pojhurrâ. Nèka orèng sè ontongnga. Nèka orèng sè salameddhâ. Sè partama nèka. Sè nomer duwâ', nèka èkoca'aghi darajatal halikin. Sè nomer duwâ' nèka èkoca'aghi derajat rosak. Derajat rosak, dhâddhi, koca' derajat rosak nèka, ya, berrâ' pana, berrâ'. Akhèratta nèka berrâ'. Akhèratta nèka berrâ'. Manabi ta' èamponè, manabi ta' èsapora sareng Ghustè Allah. Nah, nèka akhèratta berrâ' nèka sakalompo' sè nomer duwâ'. Pas sakalompo' sè nomer tello', sè padâ sibuk, ka akhèrat sibuk, urusan dhunnya sibuk, urusan dhunnya sibuk, urusan dhunnya ka akhèrat sibuk, panèka termasuk darajatal mukhatirin. Derajatta orèng sè ngabâtèrèn. Kobâtèr. Kobâtèr, kata-kata kobâtèr, tadâ' kobâtèr ka bhâghus, ma'. Pagghun kobâtèr ka jhubâ'. Karna saongghuna orèng padâ sibuk ka urusan akhèrat, orèng sibuk ka urusan akhèrat, orèng sibuk ka urusan dhunnya, sè pas persis nèka tadâ', ma'. Sè pas persis tadâ'. Mon padâ èlakonè nongghu-ongghu, pagghun condong, condong nyarè kasennengngan dhunnya, ma'. Jhâ' kasennengngan dhunnya nèka èrassaè, ma'. Kasennengngan dhunnya nèka èrassaè. Kasennengngan akhèrat kan ta' èrassaè. Sè ngarassaè kasennengngan akhèrat nèka orèng sè ongghu-ongghu imanna nèka sekken, imanna kowat. Coma sè bisa ngarassa'aghi kan karna dhâri kaimananna. Nah, sedangkan kaulâ bân panjhennengngan kan ka urusan iman nèka kan ta' patè napa, na'? Ta' patè èghâ-arghâi, wa, maksudda. Ta' patè èurus ongghuwân. Sè pentèng la abâ' la koca' iman, iman, iman. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, napa sè ampon la ètantowaghi sareng Kanjeng Nabi? Orèng iman dâ' iyâ, orèng iman dâ' iyâ, orèng dâ' iman dâ' iyâ. Iyâ, kaulâ bân sampèyan dâ' ta' dâ' iyâ. Ta' dâ' iyâ. Termasuk conto, kaulâ kan bân panjhennengngan ca-kanca breaker tadi. Enca'an koca' rèng iman, rèng koca' breaker, rèng koca' breaker iman, kok sapa koca' ka breaker iman? "Falyaqul khairan aw liyasmut." Karna odi'na bârâkar nèka kalabân adhâbu, odi'na bârâkar panèka kalabân acaca. Dhâddhi kaimananna orèng bârâkar nèka, kaimananna bârâkar nèka, ya kodhu nèka, "Falyaqul khairan aw liyasmut." Laèn èngghi panèka, berkata-berkata baik, berkata-kata baik. Jika tidak mampu berkata baik, diam, tidak usah berkata. Nah, kan nèka. Patè'è kontekka. Mon ghi' kontekka la ko', mon ghi' odi' kontekka la ko' acaca malolo. Dhing acaca, caca sè pot-lopot, Pak. Caca sè kalèro. Masa èngghi pesawat sè èbelli sampèyan rat-malarat nyarè lebbi-lebbi pesawat sè èsarè mangkèn pesawat sè kona-kona. 241, 241 Alfa. Ha. DR 150. Ha. 261 Alfa. Kan sè èsarè sanèka. Dhing la èpangghi rè nyarè rat-malarat, paèghuna'aghi nyambi kakosongan neng dâlem abâ'. Apa ta' rogi? Dâlem kakosongan, ya berbicara-berbicara sè luar, berbicara-berbicara sè keluar sampè' dâri bâtessa. Sampè' ngaloppaè dzikir, sampè' ngaloppaè ibadana, sampè' ngaloppaè, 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 laèn ghi' caca-caca dhâr ta' bhendher. La caca lècèk, caca ta' jujur, caca rocèna. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi dhâri sè tello' kellas manossa panèka, cem-macemma tèbâna nè'mat-nè'mat Allah sè dâ' kaulâ bân panjhennengngan, sè mon narèmana kaulâ selaku manossa sè wajib asokkor karna nè'mat panèka, ya sokkor nèka cem-macem masana. Ghi bâdâ sokkorra sè nyambi abâ'na nèka salamet è akhèrat. Bâdâ sokkorra abâ'na sè ghun salamet neng è dhunnya, è akhèrat panèka ta' jelas. Bâdâ sè ngabâtèrè, nè, ngabâtèrè. Masè katon dhâng-paddhâng bhâghus abâ' neng akhèrat. Tako'-tako' ghu'-lagghu' dhing la èserra'aghi bukuna, mala bukuna dâ' cateddhâna pa-apa sakalè. Adhu, ya Allah. Mon padâ cateddhâna jhâ' ta' èbukuin bân malaèkat. Mon ta' èbukuin, ya napa sè bukuna? Sè lako èpang-tompangèn. Bhendherra-bhendherra ètompangèn bi' sè sala. Teppa'a-teppa'a ètompangèn bi' sè lopot. Nah, ini kan seplek-duplek. Ini kan seplek-duplek, main tompang-tompang. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Maka dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Qur'an, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Dhaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudziqahum ba'dalladzi 'amilu la'allahum yarji'un." Pan-ponapan sè la èparèngaghi sareng Ghustè Allah karosakan-karosakan, cobâ'ân-cobâ'ân, musibah-musibah. Nèka sopajâ manossa ngarassa'aghi dhâri apa sè èlakonè. Dhâddhi, mon sampè' èpangarassa'aghi ghu'-lagghu' neng akhèrat, ma' nèka termasuk kamoljâ'ân kènè', ma'. Allah Ta'ala malessè sabâgiyân dhâri apa sè èkasala kita manossa nèka èbâles mangkèn kadâ' è dhunnya kalabân musibah sè èparèngaghi Allah. Jelas pertama, supaya kita secepatnya kembali kepada Allah, satu. Nomor dua, supaya kaulâ bân panjhennengngan nèka ngartè kabellâsan Allah nè, masya Allah. Mon pas ghu'-lagghu' amal sè sala mangkèn èlakonè èbâles neng akhèrat, adhu, nèka lebbi para polè, ma'. Lebbi para, nyata azab, nyata sèksa mon sè ghu'-lagghu'. Nyata sèksa. Mangkèn ghun modella macemma ghi' tegoran, ujian dhâri Allah. Mangkana èdhâbuwâghi, "La'allahum yarji'un." Napa ma'nana? "La'allahum yatubun," ma'nana. Yarji'un nèka ma'nana yatubun. Ghi' sopajâ kaulâ bân panjhennengngan kalabân bâdâna hal, peringatan-peringatan, ujian-ujian dhâri Allah, tegoran-tegoran dhâri Allah, sopajâ kaulâ bân panjhennengngan atobhât, sopajâ kaulâ bân panjhennengngan atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza dhaharatil ma'asi fi ummati, ammahumullahu bi'iqabin min indihi." Mon la paddhâng terrang apa kama'siyatan, ya. Ya, sè jelas Allah Ta'ala nèka menyebar, napa? Menyebarkan siksa-siksana dhâri ajunanna Allah, menyebarkan siksa. Jadi, èpaluwas, èpalèbâr nèka kamusibaan-kamusibaan nèka. Termasuk ghânèka virus corona napa nèka. Virus corona sè ta' ghellem dâ'-tadâ', ta' ghellem dâ'-tadâ', tadâ' burung, tadâ' burung nèka. Nèka ampon mangkèn la katon rajâ polè, katon nèka. Sampè' mon can kepolisian, ta' ollè along-polong polè, ta' ollè berkumpul polè, kodhu pakè masker, kodhu cuci tangan. Iyâ, ghun coma panèka malolo polè, adu'a polè ka Pangèran. Sè andi' corona nèka Pangèran. Sè andi' corona nèka Pangèran. Ta' cokop kalabân ghun masker malolo, ta' cokop ghun kalabân jaga jarak malolo, ta' cokop kalabân ghun ningghâllaghi along-polong, ta' cokop kalabân panjhennengngan cuci tangan. Ta' cokop. Napa tanpa kalabân kaulâ bân panjhennengngan memohon dâ' ka Ghustè Allah, salamet dâri kita kaulâ bân panjhennengngan sè dilanda bencana corona nèka? Iyâ dhuli ta' dhuli, Ma'? Ta' dhuli. Masa' kaulâ bân panjhennengngan ngangghuy sabâb malolo? Oh, ta' enga' ka sè aghâbây sabâb, napa? Sè aghâbây sabâb sapa? Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ghi' dhâddhi salana abâ'ân bânnya' dâ' Ghustè Allah. Mangkana Kholiyah 371 ngajhâk torè maongghu asokkor. Maongghu asokkor. Sè mon kasèhadhân èwang-buwâng, èya'-sèya'aghi. Karna èangghuy ka sè ta' manfaat, èangghuy ka sè tadâ' faidana. Ghi' sapanèka jhughân, hal èberri' kakosongan-kakosongan, malah èyessè'è kakosongan nèka èyessè'è sè ta' bhendher. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillahi min dzalik. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Mèla dhâri ka'dinto, sokkor nèka bâgiyân daripada pentingnga amal-amal sè bhâghus. Sè sabâbbhâ napa kalabân asokkor, kabulâna Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka bhâkal ngaollè aridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, sokkor panèka sè madhâtengnga karidhâ'ân-karidhâ'ânna Allah. Sapa orèng-orèng sè lakar asokkor, panèka sè bânnya' kèngèng karidhâ'ân-karidhâ'ân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi' terutama sehat, nè. Torè sokkorè sehaddhâ. Mandhâr moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kasehatan kaulâ bân panjhennengngan èparèngana tamba barokah karna sabâb èsokkorè. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Pencinta pendengar Kholiyah 371, sakèran cokop saka'dinto bisaos. Sanaosa. Nah, ajhâghân sè nomer tello' ongghu ghi' kaloppaè. Nah, sè nomer tello', Kholiyah 371 tetep ngajhâk kadhi napa sè bisa'a kita ngotama'aghi kebenaran, kalerressan, kabhendherran daripada kapènterran. Jhâ' ghun coma bu'-rebbhu' pènter, torè rebbhu' bhendher. Sadhâjâna kaulâ bân panjhennengngan jhâ' jhâu, jhâ' lepas dhâri sunnah Nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Alaikum bi sunnati," ca'èpon Kanjeng Nabi. Nettepna bâ'ân atatangghânan kalabân tang sunnah. Netteppaghi atatangghânan kalabân tang sunnah. Jhâ' sampè' lepas kaulâ bân panjhennengngan dhâri sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon kaulâ bân panjhennengngan lepas dhâri sunnah Kanjeng Nabi, pas ngangghuyâ sunnah sapa? Ngangghuyâ lampana sapa? Ngangghuyâ lakon sapa? Jhâ' Kanjeng Nabi sè èghâbây parcontohan dâ' ka ommat. Kanjeng Nabi sè èghâbây parcontohan dâ' ka ommat. Dhâddhi, mon ommat terro dhâddhi ommat sè bhâghus, dhâddhi ommat sè molja, dhâddhi ommat sè, napa? Èridhoi Allah, ya, conto Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi cara nyonto Kanjeng Nabi, jhâ' jhâu kaulâ bân panjhennengngan dhâri sunnah-sunnaèpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajhâr ka ulama, ngajhi ka ulama, ajhâr ka ulama, ngajhi ka ulama, sopajâ kaulâ bân panjhennengngan nèka ta' napa? Ta' kamalèngan. Dhâremma ta' kamalèngan, katon la abâ' dhâddhi rèng sè mapan ibadana, ternyata ghi' ibadana pot-lopot. Ternyata ibadana ghi' pot-lopot. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Sampè' dhâbuna Imam Ghazali. Imam Ghazali adhâbu, walau, dhâremma? Dhâbuna Imam Ghazali, arèya polè rè. Arèya nya' dhusa rè dâ' ijât. Dhâddhi pas kaloppaè la. "Walau qara'tal ilma." Nah. "Walau qara'tal ilma alfa sanatin." Ghânèka nga'-enga' dhâbâ' nè. Mon sala, teggurraghi ma' kaè ghi. "Walau qara'tal ilma alfa sanatin wa jama'a alfa kitabin la takunu musta'iddan li rahmatillah illa bil amal." Ngajhi, ngajhi saabit 1000 taon. Waduh. Perompamaan nèka, perompamaan. Ngajhi, belajar, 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 mengaji, belajar, sampè' 1000 taon. Iyâ, ta' kèra lamon polana. Kèng coma perompamaan. Pas sampè' hasèl ngajhina nèka kètab poko' sè aèbun-èbun kètab, wa jama'a alfa kitabin. Sampè' kètab nèka bânnya' aèbuwân. La takunu musta'iddan li rahmatillah. Jadi kabbhi ta' kèra bâdâ mon dhâddhi persiapan kaangghuy kèngènga kabellasânna Allah. Bânnè kalabân ngajhi sè saabiddhâ aèbuwân taon, bânnè sè kalabân abâ'na long-mapolong kètab, poko' sè 1000 kètab, jârèya pas mon bâ'na bhâkal ollè kabellasân Pangèran. Belum tentu, illa bil amal, kecuali kalabân ngamallaghi sadhâjâna hasèl dhâri sè èajhârraghi nèka. Tè mon ghun coma pènter, la sarjana, kosè la S3. Oh, S3 arèya mon la doktor, yâ, Ma'. Allahumma shalli ala Muhammad. Tetapi ta' bisa beramal kalabân èlmona. Yâ, padâ bân sè tadâ', Ma'. Padâ bân sè tadâ'. Dhâddhi ta' bhâkal mangghi kabellasânna Pangèran. Sè mangghi kabellas Pangèran, dinè' èlmona nè'-sakonè'. Sè pentèng èlmona èamallaghi, ra, rowa. Napa polè èlmona bânnya', èlmona èamallaghi, alhamdulillah. Nè tan-tarètan sadhâjâ kabâlâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, parlo èajhâkaghi jhughân sopajâ napa? Èajhâkaghi sopajâ napa? Yâ, sopajâ ta' lopodhân amal nèka, Ma'. Amal sopajâ ta' lopodhân. Amal kaulâ sopajâ ta', nah, sopajâ ta' lopodhân ghi, abhâjâng, ta' lopodhân. Aberjamaah, ta' lopodhân. Apasa, ta' lopodhân. Lebbi-lebbi sè bhâdhi berangkat dâ' ka Tana Soccè, Mekkah Madinah, kaangghuy ngalakowaghi rukun Islam, yâ ajhâr kongkol sè bhender. Ajhâr pateppa', jhâ' palopodhân hajjina. Omrona jhâ' palopodhân jhughân. Sapanèka jhughân urusanna abâ' bi' padâ manossana, urusan muamalat, urusan perdagangan. Jhâ' palopod dhâghânganna. Jhâ' palopod tang-pèotanganna. Jhâ' palopod jual bellina. Jhâ' palopod dhâghânganna. Jhâ' palopod cara ghâdhin-ghâdhin, ghâdhu-ghâdhu. Kasempatan abâ' semma' ka ulama, kasempatan abâ' semma' dâ' ka kèyaè, kasempatan abâ' semma' dâ' ka para ulama, para kèyaè. Nah, nèka torè. Kaulâ bân panjhennengngan manfaataghi andi' kèyaè, manfaataghi andi' ulama, manfaataghi andi' orèng andi' èlmo. Kaangghuy kaulâ bân panjhennengngan sambi belajar. Nah, kan kesempatan, Ma'. Sampèyan long-polongan bân ma' kaè, sampèyan long-polongan bân ustad, sampèyan long-polongan bân kèyaè. Serrèng, nah. Ca'èpon dhâbuna Malaèkat Jibril ghellâ', "Adhu, sangat disayang mon bâdâ majlisil ulama, ternyata abâ' ta' alongghu ka majlisil ulama." Nèka kan rogi. Tao jhâ' bâdâ semma', tao abâ' jhâ' semma' ka ulama, sènè lho. Tao jhâ' abâ' semma' ka ulama, tapè abâ' ta' pernah ngatorraghi kelluhan-kelluhan abâ' tentang aghâma. Nah. Napa sè ta' èngartè abâ' neng dâlem aghâma, oca'aghi ka ulama. Jhâ' ghun coma adhungèng-dhungèng sè laèn. Kasempatan abâ' long-polong bi' ulama, kasempatan abâ' long aghi-pangghi bi' ulama, lebbi-lebbi abâ' kennal bi' ulama, lebbi-lebbi hadir kaulâ bân panjhennengngan serrèng ka majlisil-majlisil ulama. Kasempatan neng sa'at nèka. Jhâ' tor-mator sè laèn ghâllu, tor-mator kelluhan abâ' sè bânnya'. Masalah ibadah sè tako' lopot, masalah ibadah sè tako' rang-korang, masalah ibadah sè bânnya' ta' sah. Masalah napa ghi' pangabdhiyân neng dâlem kaodi'ân sè bânnya' pot-lopot. Panèka torè sarè kalerressanna, sarè kabhennaranna, sarè kabhendherranna melalui èlmo-èlmona ulama. Moghâ-moghâ dhâddhi manfaat, moghâ-moghâ dhâddhi barokah. Terros jhughân moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' sen-busenna selalu bergabung bân bergabung selalu ka Qauliyah 371. Moga-moga dhâddhi manfaat, moga-moga dhâddhi barakah. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa la tuwallina waliyan siwak. Waj'alna mimman yusari'u fi ridhak. Wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Allahumma ij'alna wa zawjatana wa auladana minas salihin. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Allahumma kfina syarradh dhalimin. Allahumma iftah alaina futuhal arifin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Pencinta pendengar Qauliyah 371, sakèran cokop saka'ènto sè bisa tèngghâl sampayaghi, mandhâr manfaat, mandhâr barokah, mandhâr sadhâjâna padâ èparèngana mampu ngamallaghi ponapa sè ampon laèn dhâri sè èkaonèngè. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Dia opo kamera biru ya, sandal. Nyambut sakejjhâ'. Wabarakatuh. Bajong, Bajong. Jong, ma' bhâsa berrâ, Jong. Bajong. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eta, Jong. Ari, Ci. Èngghi, èngghi, Pak. Nanti malam ke barat, ya. Kira-kira 5 Isya. Ajhâk partner, partner ajhâk. Oh, èngghi. Siap. Jhâ' ngabârâ' ghâllu, Bang. Bhunten. Kabârâ' ghâllu kalèro, Pak. Ah, ghun kamma ngabârâ' karebbhâ, Pak. Ai. Pokol saponapa, Pak? Marè maghrib, ah, marè Isya. Sekitar jam 7.30 lah. Atau jam 7 gitu, 7.30 kan. Lho, sobung acara panjhennengngan? Justru ini ke acara kan. Oh, èngghi, èngghi. Èngghi, begitu. Jhân kaulâ ma' malem lah. Begitu ta' notot mon kol 7, setengah 8 narèken. Mangkat dhâri kanto. Notot, Bang, ngacara gini sampai pukul 3 malem. Oh, èngghi, siap. Lastarè Isya langsung mangkat, èngghi. Èngghi, Bang. Partner gini, Kak, sambi. Èngghi, sambi sok polè ta' kerdu. Punten. Ada jawab salam, ada jawab salam. Tèdung. Ada mangkat nyeklok, Pak. Nyeklok cè' lèggu. Èngghi, Bang. Firman ghi nèka onèng ka acara, coba tanya. Firman onèng ka acara nèka. Èngghi. Oh, èngghi. Iyâ, Fir. Tao, Fir. Iyâ, arowa sè can kobâri. Apa, Fir? Lawan Mustami. Oh, iyâ, iyâ. Siap. Iyâ, iyâ. Iyâ la, lanjut. Jhâ' bâdâ sè ngolok bâ'ân. Bânnya' rèng ngabhuto, Jung. Korè. Oh, jhâ' rèng ngabârâ'. Èngghi, èngghi, Pak. Jhâ' kaulâ. Ontong ta' ngèdul, enga' kaulâ. Jhâ' meddul ka bârâ' nèka. Kèng abâ' nang bhuto sampèyan, ya. Tao nèng jhâ' bhuto napa? Ta' onèng nèka. Berarti, anu, napa? Bhungkana kalèngkèng orèng. Èngghi, nah, angkep bâri' kassa' ghâllu. Ghâmpang lagi. Èngghi. Èngghi, èngghi, Pak. Èngghi, begitu, pasèra sè parlo ka dân kaulâ? Nyambut saja, Mas Jong. Iyâ, ponapa, ponapa? Wah, maksud mundur dari si rosak kurang. Pateppa', pateppa', Cong. Audina orèng, Cong, pateppa', Cong. Cekki jadi, Cong. Minta setel lagi, Pak Jong. Mon pas orèng soro mateppa' rong-corong, korèk. Firman, wah. Assalamualaikum, nyambut sakejjhâ' ghântè. Jong, satèya, Jong. Orèng, apa, Nabir? Jadi, Pak Jeki, tolong setellaghi mixer-a. Go monitor. Sèra nèka, Pak? Udah, Mas Jong, nyambut sakejjhâ', Mas Jong. Pasèra, pasèra? Ghântè. Oh, Pak Jeki, jâ'na kaulâ. Tatangghâna Firman, korèk. Ngampongaghi nèka, Bang. Di tinggal ghâmpang. Manabi anu pon kaulâ ngabherrâ ka dhiyâ, Pak. Kan bâdâ nomer teleponna kan sampèyan. Èngghi ponapa, Pak Raja? Bâdâ ngampongaghi nèka parlo ka sèra, Jan. Èngghi, èngghi, Pak Jeki. Èngghi, insyaallah, Pak Jeki. Manabi bâdâ bâkto, dhâggi' anu. Jhâ' bilâ nganèka kaulâ ngobungana panjhennengngan. Mangkèn bâdâ sè ngamponga, jâ, pon. Pasèra ngamponga? Buktina, Mas Jong, sakejjhâ', Mas Jong, Dias Giri Genteng. Polè pon ghellâ' anu, sempat bâdâ sè ngangghuy frekuensi sè kaulâ janjikan sareng Mas Virgo ghântè. Èngghi, torè. Mas Virgo monitor, selamat pagi. Ka'dimma Mas Virgo ampon. Ghellâ' anu, èajhâk sareng abdhina, Mas Jong. Dhu bâdâ sè ngangghuy, ta' bisa tembus. Sekali lagi, Mas Virgo, monitor, selamat pagi, Dias membutuhkan. Virgo dimma, Bang Dias? Virgo, anu, Karai. Oh, Virgo polana bâdâ tatello', bâdâ Mekkasan, bâdâ Kalianget, Virgo Narum. Bhunten, ghellâ' polè pon. Cè' anona, cè' kèr-pèkkèranna. Membutuhkan abdhina. Èngghi, Mas, anu, Mas Jong, ngèrèng dilanjut. Mè' pola bâdâ frekuensi laèn. Kaulâ bhâdhi mencari dhimèn. Assalamualaikum, Bapak. Bang Dias seputar. Motor. Torè ngallè ka 620, masalah Virgo dhâggi'. Ngèrèng, ngèrèng. 620. Èngghi, korèk. Oke, ngèrèng, Mas Jong. Tegal Mukarram, jam 10. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, torè. Bâdâ polè? Ada kasan Rino, kata. Oh, ta' onèng. Rino, Pak Rino? Oh, bâdâ, ghântè. Bâdâ, korèk. Bâdâ monitor, monitor ghellâ'. Bânnè Virgo polana bâdâ tatello'. Bâdâ Virgo Pamekasan, Virgo Kalianget. Itu, Mas Jong, ghântè. Mungkin anu, Virgo anu, mungkin Virgo Ranto. Karai kassa'. Oke, èngghi mungkin, ya, cekkan 620, Bah. Èngghi, Mas Jong, dilanjut, Mas Jong. Ma' bâdâ serrrr, anapa ghânèka? Oh, ta' onèng. Anu, Ki, bâdâ noise, noise napa, Ki? Dheng-kadheng èlang, dheng-kadheng bâdâ. Anu, ko', napa, Bah? Ki anten korang anu, kadheng SWR cekka'-cekka'. Begitu make pertikan. Èngghi saè, pon. Saè ampon korèk. Oh, èngghi, èngghi, Mas Jong. Kalangkong, ngèrèng, dilanjut, standby, ghântè. Èngghi. Èngghi, atorè, standby dhimèn, bâdâ polè. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kerrong, Pancung. Èngghi, ènto. Begitu Pak Aladin. Parlo èntarè nè, ghântè. Èngghi. Aduh. Yâ, kerrong bilâ kaulâ ghi, sè bisa ghi pagi. Duduk bareng, ngopi bareng, rokok bareng, ghântè. Èto rèna Nabi ka Lowa' Abilâ, ka tempat sè titi' endo, jhâ' pon bâdâ lèncègghâ korèk. Korang parèksa. Tapè ca'èpon anu kassa' namong ngantos anu, namong ngantos Hustler anten kassa'. Manabi sampon dâteng kan messen kassa', Bang. Messen ka'dissa' manabi lain-lainnya ampon selesai, ghântè. Oh, èngghi. Èngghi, ka'ènto. Èngghi, maksodda ka, anu, nyengngok lokasi bân ngopi-ngopi kassa'. Torè, sampèyan dijadwal. Sampèyan dijadwal, sè penting bânnè arè lagghu', lagghu' kaulâ undangan prek lagghu' kaulâ. Bâdâ acara nè' ka dhisana kaulâ, areng-bhâreng pas. Jadi ghântè-ghântè kala sabbhân arè ta' rèng nyaman, jâna kaulâ. Ampon, pon mon lagghu'. Begitu tèngghâl ghâmpang antara Sabtu ka Minggu. Begitu Pak Aladin ghântè. Oke, siap, siap, siap. Kopi siap, kopi anga'. Kan bâdâ termos kènè' kassa' sè nga' lengngen, Pak. Bâdâ sè nga' kassa' nèka. Siap, kopi anga' ghântè. Iyâ, ghânèka. Dhâddhi, anu, napa nyamana? Manabi, anu, kaulâ pagi, langsung, anu, WA ka panjhennengngan, ghântè. Siap, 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 siap. Siap, ditunggu, Pak Anjung, ghântè. Iyâ, torè, Pak Aladin. Begitu, sè tambâ dhimèn, Raja, anu, bâdâ parlo nongko, Pak Raja? Pak Raja? Pak Raja, Pak Raja. Oh, èngghi tèngghâl lèbât WA bi. Begitu, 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 iyâ. Roger, Fir. Wai. Iyâ, engko' Pak Mustami sè anu, iyâ. Iyâ, dan kan bâdâ anu. Itu ghântè. Enggak, nah. Iyâ, Pak. Begitu, Pak Firman. Malem, Bang, ngoca' engko'. Anu, ora apa? Pak Mustami dhibi', iyâ? Enjâ', è lao'. Cennèng, anu, è masjid. Oh, iyâ. Kan engko' mè' acara Pak Mustami. Oh, bânnè. Bânnè, adâ'na Pak Mustami, bâca'anna ro. Maso' ghellâ'. Iyâ, iyâ. Iyalah. Begitu, 7.30 budhal, iyâ. Iyâ, begitu. Iyâ lah, lanjutlah dulu. Oke, nyetrika ya. Iyâ, iyâ, iyâ. Dhuli pamarè. Molaè pas ka bârâ' èbhungkar, korèk. Ènto ya, ghi' mamarè ka sèttong, ghi'. Èko nèna arè satèya polana. Bilâ marè langsung ka jârèya ngallè. Korèk. Iyâ, iyâ, sip, sip. Iya, Pak Firman, monggo silakan. Begitu, Roger. Bâdâ polè. Bâto'an, Pak Jung. Ah, maksud napa? Bâto'an kok ghântè. Korèk, ma'at. Anu apa gini? Monyèn kipas palèng ghi. Èngghi sèra nèka? Sèra ghulâ. Ghântè. Oh, Kanjeng Rama, korèk. Èngghi, èngghi. Sè ca'na biyâng kasamarè bellè, pon. Oh, korèk. Mbok ngangghuy ponapa nèka, ma' bâdâ dengngok ca'na monyèna? Jengok dâ' ra, Pak Jung. Di pesawat, anu, kan, Cina iki. Enten, sè 2.300 nyoba sè Uco'. Oh, sè Pak Uco'. Èngghi. Korèk. Sè anu, powerra? Makè switching, ghi. Jhâ' ngènjhâm, ghi. Switch ta' dâteng sublina, ghi. Sublina ta' dâteng, ghi. Mangkana sabidhâk cekka' ka kanto. Èngghi, èngghi. Palèng kan ka sasor bâjâ, ghi, Pak Cung. Mè' dâpa' mangkèn, ghi. Insyaallah samangkèn dâpa' kènto. Manabi Sorbhâjâ padâna sè dhân kaulâ sè messen ponapa, èngghi? Saarè kènto pèra'. Begitu langsung dâpa'. Ta' onèng manabi ka Gending. Manabi ka Sumenep kassa', manabi sore, bâri' sore messen, bâri' sèyang, nah. Samangkèn dâpa' ampon. Èngghi, èngghi. Èngghi, sakalèyan bâri' abhâreng bân anu sakalè, Pak Cung. Abhâreng mellè Gasden Pro dâduwâ' ghulâ nganti. Gasden Pro, ghâbây ponapa yâ? Oh, èngghi. Aghântèna lèng-balèng sè è sekitarnya, korè. Nah, wah, la ko' lèng-balèng, Pak. Soro bâjâ dâ' ghulâ, Pak. Duwâ' ghânèka dhântè. Èngghi lerres. Begitu, èngghi lerres ghânèka. Molaè ta' ano. Sè panjhennengngan peka ghânèka, ghântè. Èngghi. Èngghi, bâri' nyeplet, bilâ ru-suru sè lèng-balèng polè, ghântè. Èngghi, saè nèka audiona Kanjeng Rama. Nèka ngangghuy lo, èngghi. Oh, nèka hik, hik. Nèka pakè hik, Pak Cung. Ta' onèng mon pakè lo, ghi. Coba lo, lo. Palèng mandhâp kassa'. Sè lo malolo. Kan kassa' bâdâ lo middle, middle, hik, mon ta' kalèro. Napa extra lo, ghi? Pokokna palèng bâbâ, nah. Èngghi lo, lo. Nèka lo, lo mid, Pak, di atas. Nah, pas terros middle, Pak, mid. Èngghi terros ghânèka, Pak, hik, Pak. Begitu, nèka mon lo, Pak Cung, ghântè. Èngghi nèka lo bun sabidhâk cekka'. Cè' ètemmo Kanjeng Rama, manabi pancaran nèka rajâ. Ka sinyal la dhân kaulâ kassa' ongghâna santa', manabi sè sabidhâk jhughân, tapè pancaranna kassa' ghânè', kassa' ongghâ ka sabidhâk kèng bâk lambat kassa'. Mon sè panjhennengngan transmit langsung cekka' langsung kassa'. Èngghi, èngghi. Malem ècoba ka Firman, Cèt. Ècoba ka Firman, kèng mon neng RPU, Pak Cung. Mon neng RPU kassa'. Mon neng input Pak Hulesna. Ta' neng di atasna middle. Anu, Pak, nyeplet ka input sèttongnga, triple bellu', ècoba malem ghântè. Èngghi, switching nèka, ghi. Ta' kellar pajhât switching-è. Begitu pajhât ta' kellar mon ka Icom nèka. Memang banyak anu, bâdâ induksina, nèka amonyè, tet, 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 è budi kassa'. Oke. Tao napa kèng pon switching dâ-modâ? Kan bâdâ switching Alinco, sapa, Cung? Napa bâ' nyaman kèya, bâ'? Bâ' nyaman kèya, bâ', mon switching Alinco, sè nganti? Èngghi, mon sè ka'dissa' Jepang, kassa' kan. Kan bâdâ tulisanna ori, ori, ya, Alinco ori. Jâ' arghâna saos sekitar 1.900.000. Begitu. Messen sè saponapa ampere sè online? Sè 40, Pak Cung, sè 40. Mon sè 30, katon nangghung. Sè 60, larang ghâllu, nganti. Marè ghânèka laju mon sè 40. Sip ghânèka laju. Jijib jâ'na sè anona. Èngghi, èngghi, èngghi. Èngghi, èngghi, buru èdhing ghulâ ghânèka. Makè AC Kamandanu, ghi' buru nèngalè. Merek napa, pon? VT napa, pon? RVT, RTVC. Bhunten abit ngantos. Begitu mangkana arghâna panèka ghi' tèngghi. Malah Regulatorra kassa' orèng bânnya' nyarè è Sorbhâjâ. Mangkana orèng Bali nèka bânnya' ngorder ka Sorbhâjâ, regulator tok, regulator tok kassa'. Kassa' mon ta' kalèro sekitar 150 regulator malolo. Kanca nèka sè Sorbhâjâ makèrèm terros la lèma', pa'-empa' ka Bali. Regulatorra RTVC nèka. Lagi ghântheng, anu, regulatorra nganti. Èngghi banyak dicari orang. Tanya ghulâ jâ' ka penjualla. Untuk seharga sekian ghi ghânèka jâ' dikocan. Untuk seharga sekian ghi ghânèka. Atanya polè, mè' bâdâ sè bhâghusân polè. Yâ, lèngko èko. Kèng soro pre-order, Pak Jung. Èsoro pre-order ghi. Ghulâ abâtil matè mon lèngko, yâ. Mon lèngko, ta' rèng alarangan rèka ghânti. Alarangan bhender rèka ghânti. Èngghi. Tapè saè nèka audiona, torè. Napa? Icom sè 2300 sè uco' nèka. Saè, ta' cèmper, ta' cèrkè kassa' audiona. Makè uco' mengnga', Pak Cung. Makè uco' mengnga'. Kan pernah ècoba ngemmit sè RPO nèka kan, ghi, kan, Ti? Èngghi. Èngghi pernah nyoba sè ngemmit sè RPO. Maksodda anu, kassa' napa? Ta' padâna sè Al Mukarram ngobângè, kassa' bâk cèmper. Mon sè nèka saè audiona, kassa'. Begitu, èngghi, èngghi. Ghulâ ta' pernah ngèdingngaghi langsung sè Al Mukarram, kassa'. Sè juwâl 2300 ribu arè. Sè ngèdingngaghi ghun dhin anu, dhin sè rongko ka samandel pon. Bayu, Bayu sè nyamana ghi, Jet. Sè Bayu kassa' bâk ngacempreng ghâti. Èngghi. Cokop nèng ngangghuy lo, Kanjeng Rama. Kan jhâ' sabidhâk. Sabidhâk santa' kassa' jhâlânna, anu, sinyalla sè ghulâ. Ta' lèrè kassa'. Begitu, maksodda jhâlânna kassa' ta' lèrè. Bâdâ sè sabidhâk jhughân kèng lèrèna kassa' santa' cekka' langsung ka anu. Begitu ta' sangghuy hik saè kan to. Gimana bi' ngangghuy hik, RPO mè' topo, nah. Putar marèn karup. Èngghi, èngghi. Napa ghunana RPO ngangghuy hik, Pak Cung? Cè' rèng bâdâ labângnga bi' sè bâng ghâti. Oh, èngghi. Èngghi, loppaè ongghu. Arè, bhunten mè' nyoba'a kassa'. Insyaallah topo, nah. Mon ngangghuy hik kassa'. Begitu cè' hik sabidhâk lèma' kan to. Manabi Icom begitu kan, Di? Èngghi, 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 èngghi. È bingkèngèpon bâdâ sè putar, Pak Cung, mè' bhuto, Pak Cung. Ghulâ standby lu. Mè' bhuto, warung cak seputar nèka, Di. Oh, èngghi, Kanjeng Rama. Begitu, èngghi, atorè standby dhimèn. Roger. Èngghi ponapa ka'ènto, anu, sè bhuto? Èngghi, terro nyambhudhâ, Pak Cung, ka Pak Ji Baruk la bâdâ. Èngghi, yâ, torè. Pak Ji Baruk, assalamualaikum, monitor dân ghulâ. Amar ghântè. Baruk pola monitor dân ghulâ, Amar. Pak Ji Baruk, mè' monitor dibutuhkan Pak Amar, Pak Haji Amar. Yâ, torè. Pak Ji Baruk. Tadâ' romana, Pancung, dhigghâl ngèrèng dilanjut, nyo'on sapora. Jhughân dâ' ka Al Mukarram. Kanjeng Rama nyo'ona maaf, aganggu sakonè'. Ngèrèng, dân ghulâ mendahului. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, atorè. Bisanè 279, nyoba ka 279. Selisina 21 ka'ènto. 279 min 21, dhâddhi transmit è 258. Nyoba. Bisanè bâdâ è kassa'. Oke, terus kelakon, Kanjeng. Èngghi, èyatorè Bang Amar. Begitu bâdâ polè sè parlo? Nah, Kanjeng Rama. Kanjeng Rama. Èngghi, èngghi, Pak Cung. Ghi' nelpon Doyok sakejjhâ', Pak Cung. Kadhi? Ah, èngghi. Ghânèka bisa, ya, no, èpapekka polè bisa, Kanjeng Rama. Receiver kassa'. Manabi sè dâlân Icom. Maso' ka menu, panjhennengngan bâdâ tolèsanna napa èngghi? Adhu, napa, mon? Obâ ka anu nèka, obâ ka nar, sa'. Begitu, dhâddhi receive nèka pekka kabbhi, maso' kabbhi manabi anu. Begitu, kan, Di'? Kanjeng Rama? Èngghi, Pak Cung. Sambi nelpon Pak Doyok nèka, Pak Cung. Ghi' bâdâ parembhâghân kènè', Pak Cung, kadhi. Oh, èngghi, èngghi. Èyatorè, èyatorè. Telepon dhimèn. Korek. Begitu, Roger. Ada lagi? Saya nyawoncong. Masa, Jeff? Korek. Iyâ, begitu, Jeffrey. Abâ'na kèng rèng pekka, yâ, mon anu, yâ. Begitu, apa? Ka modella kualitas audio, yâ. Nyoba mic tungan aja. Coba Jeffrey dulu, ya. Dulu, dulu. Dulu ya, coba ya. Nah, mamik kala. Begitu, Pak Jeffrey. Arèya, mon rèya lebbi bârâmma, Jeff? Kira adâ' treble korang, bass santa'. Korang ngebass. Treble tadâ', ngebass santa'. Korek. Ta' rènya enga' tongenna, yâ. Oh, masa yâ? Meca'na engko' cora' treble-an rèya, Bang? Iyâ, aghâbâwân. Aghâbâwân jârèya itu, aghâbâwân jârèya. Itu montonganna treble bass padâ-padâ. Oh, iyâ, iyâ. Arènyèngan rèya, iyâ. Rek. Iyâ, kopèngku sè, anu, apa nyamana? Iyâ. Aghâbâwân jârèya audiona. Itu ka treble korang. Mon sè ètonganna ra treble bass padâ-padâ, Rio. Oh, iyâ, iyâ. Masa treble adâ', yâ? Cek. Iyâ, begitu, Pak Jeffrey. Wuh, mon rèya asllina ka kopèng, yâ. Ka headphone Apple, ghândhi'. Iyâ. Nyèra kobâsa audiona, Syat. Itu mon jârèya full, sè. Full dâri tonganna. Mon tonganna, yâ, treble, tapè bass-sa bâdâ kèya, bâriyâ. Oh, iyâ, iyâ. Arè nyoba, apa? Headset bâdân sè Al Mukarram, mo. Sè ngangghuy, anu, mon acaramah. Mon pangajiân, nyoba ngangghuy headset jârèya, rèya. Cola ajhârna'an è budi, wa, efekka, wa. Iyâ. Satu, dua, tiga, dicoba cek. Wah, cora'na, ra. Iyâ. Jârèya pèra' treble neng efek ghâruwa. Mon sowara ghâpo bâriyâ. Nah, rèya sè biyasa èangghuy, Jeff. Ya, dicoba cek, satu, dua, tiga, begitu korek. Iyâ, mon jârèya adhâng treble padâ nampa' bâriyâ. Treble sowarana bâ'na moso efekka bâriyâ. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Iyâ, begitu. Mon ka kopèng mediuman rèya, Jeff. Ta' tao, yâ. Mon ka kopèng, ro. Begitu, Pak Jeffrey. Kèng arènyèngan sè ghellâ', iyâ. Iyâ, amediuman jârèya. Kèng arènyèngan sè ghellâ', pas Treble, wa. Padâ bâdâ jârèya, wa. Sè ghellâ' rajâ bâdâ, treble ngorangè dâri jârèya bâriyâ. Laèn bâriyâ. Ngebâs dimma? Begitu. Aghupon sè buru, sè ka headphone, ro. Oh, sè sabellunna rèya, iyâ. Baik. Roger. Mon bass lebbi nempa' sè ghellâ'? Iyâ. Masa iyâ? Korek. Ah, jârèya engko' kèra bingung, ah. Terus lu, apa polana headphone ngangkang, mè'an? Korek. Terus lu coba. Tapè mon Pajung setiap ka bârâ' pagghun lako ghâpo. Gitu, Pak. Iya, begitu. Iya. Cek. Dicoba cek. Iya, satu, dua, tiga, dicoba cek, one, satu, dua. Oh iyâ, Pak. Aghâbhuwân dhiyâ, iyâ. Iyâ, korek. Iyâ, aghâbhuwân jârèya. Kan teppa'na ngangkang bisa bâ'na. Arowa. Tuh, mon tonganna ta' patè ghâpo, kèng padâ nampa' bâriyâ. Ta' possa', Ju. Sampè' aghedder ya mic sè cowok sè buru ya. Arè, iyâ, mon ta' patè ya. Iya, begitu dengan mic yang sama, kèng bâddhâna laèn modella. Angepresan sè jhungadâ'ân, sè tonganna, bhender ya. Iyâ, bâ'na, Bi. Korek. Apa sè ra ghellâ' sè ngoca' mon ka bârâ' pagghun ngajeddhur? Sembara. Mon ka bârâ' Pancung pagghun ghâpo. Setiap ka bârâ' pagghun lako ghâpo. Èngghi. Èngghi mon ta' ghâpo nèka kan rèpot, Pak Sembara. Begitu. Dhâddhi, mon orèng ngebrek kassa' kan kadhâng mon narèma orèng kènè' modulasina kassa' cora' jhâu. Pasemma'è, pasemma'è. Nèser kèya ka sè monitor kassa'. Manabi rajâ kan saè. Dhâddhi, apa-capa kassa' cora' bâdâ è dhi'ân nganti. Ah, sè ètongan aslina, Cung. Anggedder, Cung. Angghuy mic sè buru, Cung. Ana Bapak Sembara? Èngghi, akadhi sè long-polong, teppa'. Èngghi, lanjut, lanjut. Standby. Èngghi, atorè, Pak Sembara. Èngghi, jhâ' rèng pesawat kassa' audiona cem-macem. Bâdâ rajâ kèng ka speaker, ka salon, kassa' ta' patèyan, ta' full. Begitu, kan, iyâ, iyâ. Maksodda ka box ka salon, ra cora' ta' full, ghi' bâdâ ghâbângnga, wah. Tapè mon ka salon, apa, ka salon rowa, cora' full rowa kan lebur, kèdingnga, cora' ta' lowang, wah, kan, Iyâ. Sè bâ'na nyarè tonganna moso sè jârèya. Laènna, Ju. Bhidhâna, ro. Iyâ, ta' bhidhâ jhâu, ra. Dikit, ro, lebbi ghâpo. Aghedder kok sè cowok sè tonganna, yâ. Ongghu aghedder. Cek, cek. Anu, buru. Adhu, nyana. Jâ' ra sampè' ka speaker, jâ' ra makellar majembol ghi. Iyâ, iyâ. Korek, iyâ, rèya padâ, mic padâ. Begitu, kèng paleppana laèn, jâ' na sè anu, jâ' na. Paleppana laèn, wah. Mangkana bâdâ perbedaan, jâ' na sè anu. Begitu namanya Pak Jeffrey, dhâddhi bâdâ bhidhâ. Mon model mic bâdâna sè Al Mukarram rowa, sè ngangghuy acarama. Orèng engko' nyoba polana bâddhâna mic kalèburan nè'-kènè', wah. Bâddhâna mic ka nè'-kènè' ta' padâna sè rèya, mon rèya bâk rajâ. Dhâddhi bâdâ ruang hampana ghi', wah. Mon sè ngangghuy bâdâna Al Mukarram pas laju. Adâ' lowongnga sè nyamana bâddhâna mic. Laju ngepas kan, Di'? Iyâ. Begitu aslina sè buru. Audiona. Yâ, katon buru ka bas ongghu. Ana gopo. Anjir-anjir biasa rèng. Itu lebih renyah gitu. Lebih maksudnya padâ bâdâ treble, padâ, oh, sè buru aslina bas. Nopo la juga mic, anu, anu, si salonna, anu, komputer. Penerimaanna. Emposa' la, yâ. Iyâ, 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 iyâ. Itu Pak Jeffrey. Nah, rèya. Iya, ini yang saya pakai speaker, apa, mic, bâdâna sè ngangghuy Al Mukarram, ra. Begitu Pak Jeffrey. Oh. Jârna è budi, wa'. Anu, pantulan è budi. Cora'na, ra. Cora' lebbi jârna rèya. Cek. Satu, dua. Halo, dicoba. Cek, one. Cek. Iyâ, toh, Pak. Roger. Nah, telespeaker kèna. Iyâ, bângon sabâ' è adâ'na colo', ta' lebur ngebbet-ngebbet, yâ. Sabâ' è pèngghirra bibir. Iyâ, Roger, iyâ, toh, Pak. Ucu. Sekitar berapa persen? 30% arajâ'ân. Iyâ, kalompo laèn yâ, odi'na yâ. Lebbi ngedhep. Begitu, iyâ, ngèjhâ. Iyâ, mon vokalnya sama, yang pèra' beda anona rowa. Tuh, beda gopona rowa pèra'. Iyâ, iyâ, iyâ. Iyâ lah, Pak Jeffrey, monggo silakan dilanjut dulu. Sementara engko' standby dulu, yâ. Standby panjang. Aduh, iyalah. Oke, dilanjut Pak Jeffrey dan juga rekan yang lain. Standby panjang, begitu kurik. Ya, lanjutlah. Kok ada telepon.